Oke, teman-teman, langsung saja dimulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nabi nasta'in ala umuri dunya din wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Yang terhormat kepada dosen pengampu Bapak Mujib Ubaidillah MPD sebagai dosen pengampu mata kuliah inovasi pembelajaran dan juga teman-teman biologi C yang sangat kami banggakan. Terima kasih sudah hadir di acara pembelajaran Zoom pada hari ini. Sebelumnya perkenalkan kami dari kelompok 2 yang beranggotakan Rista Endang Sari, Karisma Meganoviana, Nur Fitriani, dan Alessa Messi Patiha. Di sini kami akan mempresentasikan mengenai eksplorasi pengetahuan lokal tentang ramuan jeruk nipis dan kecap sebagai obat batuk. Baik, kita langsung saja ke presentator pertama yang akan disampaikan oleh Mega. Kepadanya dipersilahkan. Baik, terima kasih kepada moderator. Sini ada urgensi yang dimana batuk ini merupakan salah satu keluhan kesehatan yang umum dan sering dialami oleh berbagai kalangan usia. Nah, pengobatan tradisional menggunakan bahan alami seperti jeruk nipis dan kecap yaitu ini telah lama dipraktikkan di masyarakat sebagai cara mengatasi batuk. Namun efektivitas dan mekanisme kerja dari kombinasi ini tuh masih perlu dikaji secara ilmiah agar dapat memberikan dasar yang kuat bagi penggunaannya dalam praktik medis. Pengungkapan tema ini penting untuk menghubungkan pengetahuan tradisional dengan bukti ilmiah dan memastikan keamanan serta manfaatnya. Nah, ramuan tradisional jeruk nipis dan kecap sebagai obat batuk ini tuh masih perlu dikaji secara lanjut, yang dimana dalam sisi lain itu penting untuk melihat ramuan ini dari sudut pandang etnosainsnya. Nah, praktek ini adalah bagian dari kearifan lokal dan warisan budaya yang perlu didokumentasikan dan dipahami secara ilmiahnya. Next, saya kembalikan kepada moderator. Oke, terima kasih kepada Mega. Selanjutnya akan disampaikan oleh saya sendiri, yaitu mengenai metode pengambilan data, yaitu dengan cara literatur review, metode dari Jurnal Purposive Sampling dan Observasi Studi 2022 di Karanglok Kidul melibatkan purposive sampling untuk wawancara dengan pengguna ramuan dan juga observasi langsung penggunaan sehari-hari. Untuk temuan lokal, berdasarkan jurnal yang direview, ditemukan beberapa fakta menarik, di antaranya yaitu ada jeruk nipis. Di dalam jeruk nipis ini mengandung vitamin C dan juga senyawa flavonoid yang memiliki efek antiinflamasi dan juga antioksidan untuk membantu meredakan iritasi tenggorokan. Yang kedua yaitu kecap, mengandung senyawa yang dapat memberikan efek pelumas di tenggorokan sehingga mengurangi rasa gatal penyebab batuk. Yang ketiga yaitu kombinasi kedua bahan. Kombinasi kedua bahan ini memiliki potensi sinergis dalam mengurangi frekuensi dan juga intensitas batuk. Berikutnya akan disampaikan oleh Rista, kepadanya disilahkan. Oke, selanjutnya ke rekonstruksi ilmiahnya. Jadi dalam kandungan dari jeruk nipis atau Citrus aurantifolia terkandung ada vitamin C di mana fungsi ilmiahnya itu sebagai antioksidan dan meningkatkan imunitas dari tubuh. Selanjutnya itu ada minyak atsiri atau limonene linalol di mana fungsi ilmiahnya itu hampir sama, bedanya itu di antiinflamasi. Terus yang terakhir ada asam sitrat, di mana fungsi ilmiahnya itu sebagai pengencer dahak, menstimulasi air liur.
Oke, selanjutnya ke kandungan kecap, di mana kecap itu memiliki kandungan seperti gula atau fruktosa, dan di mana fungsi ilmiahnya itu dapat menurunkan keasaman jeruk, memberi kenyamanan pada tenggorokan, dan juga kandungan lainnya seperti natrium yang memiliki sifat antiseptik yang ringan, kemudian eh, ada kandungan asam amino dari fermentasi kedelainya, di mana fungsi ilmiahnya tuh sebagai meningkatkan toleransi rasa dan juga penerimaan dari pengguna ramuan ini. Ah, selanjutnya saya kembalikan ke moderator. Oke, terima kasih kepada Rista. Selanjutnya akan disampaikan oleh Nur Fitriani. Kepadanya disilahkan. Terima kasih kepada moderator. Yang pertama, di sini terdapat kandungan dari jeruk nipis. Jeruk nipis sendiri mengandung vitamin C yang tinggi, antioksidan, dan senyawa-senyawa antibakteri. Vitamin C berperan dalam meningkatkan sistem kekebalan tubuh yang mampu membantu melawan infeksi yang menyebabkan batuk. Yang kedua, yaitu ada kandungan dari kecap. Kecap yang manis umumnya mengandung gula dan beberapa bahan tambahan seperti garam dan bahan pengawet. Meskipun kecap sendiri tidak memiliki khasiat medis untuk batuk, kecap dapat digunakan untuk mengurangi rasa asam dari jeruk nipis sehingga lebih mudah untuk dikonsumsi. Kemudian yang ketiga yaitu mekanisme kerjanya. Jeruk nipis membantu meredakan batuk dengan cara mengencerkan dahak, mengurangi peradangan di tenggorokan, dan meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Kemudian pada nomor 4 yaitu efektivitas. Beberapa penelitian menunjukkan bahwa jeruk nipis memiliki efek positif bagi gejala batuk seperti meredakan iritasi tenggorokan dan mempercepat penyembuhan. Next. Nomor 5 yaitu alternatif. Selain kecap jeruk nipis, juga dapat dikonsumsi dengan madu. Madu juga memiliki sifat antibakteri dan dapat membantu meredakan peradangan tenggorokan. Kemudian pada nomor 6 yaitu peringatan. Peringatan di sini yang dimana meskipun ramuan jeruk nipis dan kecap relatif aman dan penting untuk tidak mengkonsumsinya berlebihan. Kecap mengandung bahan pengawet yang dapat menyebabkan masalah pencernaan apabila dikonsumsi secara berlebihan. Kemudian untuk penggunaannya, ramuan jeruk nipis dan kecap ini dapat dikonsumsi 1 sampai 3 kali sehari atau sesuai dengan kebutuhan, yang dimana untuk meredakan batuk, yang dimana cara pembuatannya itu dengan cara cukup diperas jeruk nipis kemudian dicampurkan dengan kecap. Yang ke-8 yaitu pentingnya konsultasi ke dokter. Jika batuk berlanjut atau disertai gejala lain yang mengkhawatirkan, segera konsultasikan dengan dokter untuk mendapatkan diagnosis dan penanganan yang tepat. Sekian, terima kasih. Saya kembalikan kepada moderator. Ya, terima kasih Nur Fitriani. Selanjutnya akan disampaikan oleh Rista. Kepadanya dipersilahkan. Oke, kembali saya menjelaskan. Sebelumnya, apakah suara saya jelas? Jelas. Oke. Jadi yang tadi disampaikan oleh Nur Fitriani itu ada beberapa poin. Yang pertama ada kandungan jeruk nipisnya, yang kedua ada kandungan kecap, terus ada mekanisme kerjanya, terus ada efektivitas, terus ada alternatifnya, dan juga peringatan, serta penggunaan, dan juga pentingnya konsultasi di dokter. Jadi ramuan ini tuh apa ya, belum ada ini penelitian ilmiahnya di mana kita tuh mengkhawatirkan ada beberapa gejala lain yang dihasilkan jika terlalu sering mengkonsumsi ramuan ini. Oke, selanjutnya ke aksi ke depannya atau rekomendasi. Yang pertama itu adanya uji klinis dan farmakologi. Fungsinya untuk apa? Fungsinya untuk kita tuh agar bisa mengetahui takaran yang baik antara jeruk nipis dan juga kecap yang apa ya, yang sangat direkomendasikan untuk sebagai
untuk menjadi obat batuk. Terus sebagai pengembangan produk komersial. Nah, ini juga itu menjadi sebuah potensi komersial bagi masyarakat umum jika ramuannya itu telah dilakukan uji dan juga mendapatkan izin dari BPOM. Nah, terus yang ketiga itu ada sosialisasi dan juga edukasi. Nah, yang tadi setelah uji klinis dan farmakologinya telah berhasil atau telah disetujui, kan kita bisa melakukan sosialisasi dan edukasi khususnya itu di masyarakat lokal yang masih menggunakan ramuan ini sebagai obat batuk. Nah, yang terakhir itu sebagai integrasi ke pembelajaran, di mana apa ya? Ini tuh dapat menjadi sebuah pengembangan model atau strategi pembelajaran yang berintegrasikan etnomedicine atau etnoscience. Oke, berikut ini ada referensi jurnal yang kami gunakan. Ada dua referensi, yaitu Fatimah dan juga Yazia. Selanjutnya saya kembalikan ke moderator. Oke, terima kasih kepada Rista dan teman-teman kelompok 2 semuanya. Mungkin cukup sekian pemaparan hasil diskusi dari kelompok 2. Mohon maaf atas segala kekurangannya dan terima kasih atas perhatiannya. Allahumma fiqil aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Terima kasih.